Dezastre naturál ne'ebé akontese iha rejiaun Timor-Leste durante semana ida nia laran, iha uma 13 mak hetan estragu. Liuhusi konferénsia imprensa segunda-feira ne'e, Autoridade Protesaun Sivíl atualiza kona-ba tipu dezastre naturál ne'ebé akontese iha territóriu Timor-Leste, husi dezastre ne'ebé iha hamutuk 284. Xefe Seksaun APC Nelson Nunes de Orleans informa, hahú loron 26 fulan Maiu to'o loron 2 fulan Juñu tinan 2025, iha rejiaun Timor-Leste akontese tipu dezastre naturál hamutuk 284, inklui iha uma 13 mak hetan estragu. Tuirmai akompaña informasaun kompletu husi portavós Autoridade Protesaun Sivíl, Nelson Nunes de Orleans. Ba semana rua nian katak, husi loron 26 to'o loron 2 fulan Juñu tinan 2025, durante semana ne'e, iha rejiaun Timor-Leste akontese normál, tipu dezastre sira mak hanesan husi parte SEANOPS rejista, kazu total ema estraga hamutuk 13, anin sobu uma hitu, rai-halai uma tolu, ai-han uma rua, bee sai uma ida, mate ida, prenxe karteira sia, apoiu direta emerjénsia hamutuk lima, númeru ema afetadu hamutuk 46, ema evakua hitu. Katak husi parte sira-ne'e, husi Autoridade Protesaun Sivíl halo kedas verifikasaun ba dadus, haree kedas dezastre akontese, proses apoiu emerjénsia ba vítima sira ne'ebé hetan dezastre. Oke, jadi, uma estraga hamutuk 13, anin sobu uma 11, mate ida, prenxe karteira hamutuk 12, apoiu direta emerjénsia ida, númeru ema afetadu hamutuk 60, ema evakua 13. Inísiu hanesan munisípiu sira tuirmai ne'e, munisípiu Ainaro, ai-han uma ida, mate ida, munisípiu Baucau, anin sobu uma sia, ai-han uma ida, munisípiu Ermera, anin sobu uma ida, munisípiu Manufahi, anin sobu ida. Iha loron fali 26 to'o loron 2 fulan Juñu, Juñu 2000 ne'e, akontese munisípiu Baucau, anin sobu uma lima, rai-halai uma ida, mate ida, munisípiu Bobonaro, rai-halai uma rua, munisípiu Covalima, anin sobu uma ida, munisípiu Lautém, ai-han uma ida, munisípiu Manufahi, bee sai uma ida, iha rejiaun espesiál Oekusi, ai-han uma ida, munisípiu Viqueque, anin sobu uma ida. Katak dadus sira-ne'e tuir husi ita-nia staff husi parte SEANOPS nian, halo kedas verifikasaun dadus, kedas ajuda umanitária, hanesan pakote emerjénsia, no mós pakote emerjénsia ba uma ne'ebé afetadu husi dezastre. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.